Uyabona uThixo. Modimo wa utlwa. uThixo uyeva. Le ga ka dinako tse dingwe re na le go itha gore modimo ga utlwe. Noba ngamanye amaxesha sicabanga ukuba akeva uThixo. Fela modimo wa utlwa. uThixo uyeva. Ha we bala sentle. Nxa ufunde kakuhle Uya le yona ko tlase. uya nayo ezantsi. Ire Ziba o ile a araba. uZiba waphendula. Potso e Dafita a ibutsitseng ko verse 1. Umbuzo obuzwe ku verse 1. Ha araba Ziba Ephendula uZiba ore eya gona le mongwe uthi ewe ukho omnye mo ntlong ya Jonathan. kundlu kaYonathan. Lebitso la gagwe ke Mephibosheth. Igama lakhe nguMephibosheth. Ithi ukhubazekile Iri ukhubatsegile kodwa yena ukhona. miyene utey. Uphendula loya mbuso. Ufetula potso ele. Ukhona yini Agona le mongwe endlini ka Jonathan bontlong ya ga Jonathan engingamenzela umusa? onka modirela sentle ka modirela tshwaro. Yebo ukhona. Utey. uMephibosheth Mephibosheth ukhubazekile. ukhubatsegile. Ithi impendulo ukuphi? Karabo iri uko kae? Ithi impendulo uselodebar. Iri uko Lodebar. Lodebar Lodebar ke mo no gona le batho bakunabantu ba sa tseng gope. abangananto. Lodebar Lodebar no go beilwe batho okubekwa abantu ba leng rejected. aba rejected. Lodebar Lodebar no go beilwe batho bekwa abantu ba seng botlhokwa. abangabalulekanga. Lodebar no go beilwe bekwa batho abantu ba seng botlhokwa. abangabalulekanga. Lodebar go beilwe batho bekwa abantu ba sa batleng. abangafunwa. Kasheno Namhlanje aboyaka impendulo yeze ukhona uMephibosheth. Umbona ulapho kulahle abantu khona. Uphaya apho kunabantu abangabalulekanga. Ukhona uMephibosheth. Phaya apho kunabantu abangabalulekanga. Ukhona na ongamenzela ngomusa. Impendulo phaya It's the dumping side. edumping site apho sibeke khona into ezingazifuniyo kunomntu igama lakhe uMephibosheth. Is there anyone? Is daar iemand? Is there anyone? Is daar iemand Kamutsing. emzini Wamunonono. esemnonono Don't come here. angamenzela Waka. ngomusa wami? Aboyata. Impendulo WhatsApp group. eWhatsApp group Umdidimba. yomdidimba Day. ukhona.
ngamkhanyisela kasifahleho saka ngobuso bam uhlwagala karabo kwavakala impendulo ukhona uteng motho ukhona motho o teng ukhona o teng ukhona o teng ukhona o teng now I am not sure ek is te seker gore Matthew Boshet gore Matthew Boshet hana ntse kolode ba ehleli elodeba unayetsa una ebenza ntoni I am not sure ha ke sure gore Matthew Boshet Matthew Boshet ntse kolode ba ehleli elodeba ebehleli nobani I am not sure andiko sure gore Matthew Boshet Matthew Boshet hana ntse kolode ba ehleli elodeba unarapela na ebethandaza na akayina kotseli ngamaxesha amanye ndimo khona go ganetsa uthixo uyakhanyisa ubuso bakhe abomini bethu singamthandazi uthixo usebenzisa boziba usebenzisa oziba gore modimo uthixo a gone go gantsha akhanye ka sefahlego sa gagwe ngobuso bakhe mo maphelong a rona ebomini bethu namhlanje sefahlego sa modimo ubuso bukathixo bukhanyisilwe emzosemnonono ngenxa ekaziba yatsiba oyaziyo gore kolodeba elodeba kuna le ba kunabantu besingeke siyazi thina le ndaba re ne re ka seke ra itse tulo e angifuni kunikhatha bazali ha ke batle go le tsietsa besingeke size thina la ne re ka seke ra tla fa besingeke sazi nokuthi khona indawo kuthiwa kusemuno le gore a gona le tulo e go twe mononong thina bese usihlalela re ne re tla itulela rona ezindlini zethu ko ditulong tsa rona ebrets ko brets besingeke sihlutshwa ilutho ne re ka seke ra tshwengwa ke sepe nalezi moto ezinzima ezipakwe la le dihoopere tse di leng ha zoba busithole tsa bo re ntshabele le bommepitswe besingeke sifike la re ne re ka seke ra hitla ha ngamanye amazwi ka mantswe a mangwe we are very comfortable thina re siame ezindlini zethu mo ntlong tsa rona we are very comfortable re siame rona but even the King David le kgosi Dafita was very comfortable o na siame mo ntlong ya gagwe as much as he was the king. le ha ene le kgosi But I want to assume ke batla go akanya ukuthi bekangazi ukuthi elodebhare o kunobona na sa itse gore kolodeba go na le bomang because elodebhare kolodebare ase batho ba level ya high. kgosi ye batho ba lodeba ha se batho ba maemo a gagwe a se ngabantu besimo sakhe They are very below economically. Basezansi kakhulu. ka economy ba go tlase thata Ukuthi we can come and rub shoulders nabantu baselodebhare. gore o ka ikgotla le batho ba lodeba That was close to impossible. no ka seke ga kgonega Ukuthi singazithola gore re ka ikra rubbing shoulders nabotambi. re atamelane le botampi That was close to impossible. no ka seke ga kgonega Fala modimo ya ke mo rapela. uthixo ndimthandazayo Ona go tlosa mo. ukhupha umntu Go bread. ebretse Amodise kolodebhare. selodeba Modimo ya ke mo uthixo rapela. ndimthandazayo Ona go tlosa ba. khupha abantu Kamogwa. emrwase Modimo ya ke mo uthixo rapela. ndimthandazayo Ona go tlosa khupha ba. abantu Rustenburg. erustenburg Abahlisa. abazise Dumping site. edumping site Nale msebenzi. sinomsebenzi Totora. wokuhlutahla sinomsebenzi Nale msebenzi. sinomsebenzi Nale msebenzi. sinomsebenzi Totora. okulahla Nale msebenzi. sinomsebenzi Totora. okulahla Nale msebenzi. sinomsebenzi Nale msebenzi. sinomsebenzi Walikolodebhare. elodeba Tampi unse. utampi uhleli Uthokile mongwe. kunomntu ozofika Kazana modimo musebenzi. uthixo usemsebenzini Watotora. uyashukumisa Kazana modimo musebenzi. usemsebenzini uthixo Modimo wasebenza. uthixo uyasebenza Usebenza kawe. usebenza ngawe Wasebenza kawe. akasebenzi ngawe Usebenza kawe. usebenze ngawe uthixo Wasebenza kawe. akasebenze ngawe uthixo Modimo usebenza kalona. uthixo usebenza ngawe
La swekile taba. Iphelile ngo Holy Spirit siyabonga. Hallelujah. Fire. Siyabonga. David anakasipholi. uDavid ebengeke Atseni ka mohara motswallo depa. angene lo depa Fela ka lebaka ngenxa yoba la re ziba uziba o ile a tlisa wazisa a atametse wasondeza ko tempele. etempeleni Now the king's palace. indlu yenkosi. Ere Bible ka ke ibala. Ithi iBhayibheli yami ndoyifunda Abuza. wabuza Ake wena ziba na. nguwe uziba na? Yes. Ewe ndim. Are khona le mongwe na. Kunomnye na? Ai ha ke itse batswadi. Andazi bazali Ore khosi yena le nkosi ine itshwentswe ke ibikhathazwe yintoni? ha ke tsebe. Andazi. Fela se ke se Into tseba. endiyaziyo uDavida le Jonathan noJonathan bakile bakopa bake bahlangana mo le Jonathan ehambeni lendlela bana le ditshepiso baba nesithembiso ezenziwayo. Namhlanje nje uDavida ubebuyisela into uThixo amsikelele ngayo. Nizawukhumbula ithi iBhayibheli uDavida nguye ebelusa inkomo. uDavida lo nguye abenxiba impahla ezipeshiweyo. Davida lo nguye nasimbuhlokwa ebengadingekanga uprofita fika umprofita efika itse ha fika afikayo abuza wabuza iBhayibheli iBhayibheli barane bale bahlano abahlanu abantwana abanye babo emzimbeni beme kakuhle bebe handsome. Uyabona mos they were well built beme kakuhle lensula mutimo ilizwi likaThixo alithetha akiyena yo nguye nalo. uprofita uthi no nye wata wa bobedi kwazosibini akiyena yo nguye lo. no Hayi wata wa boraro kwazosithathu akiyena yo nguye lo. no Hayi wata wa bone wesine akiyena yo nguye lo. no Hayibo bafeletse na baphelele na abafela abaphelela nalelelatalata kunomnye letesena iyakayaka liphakathi lisayelise baphandle lilusa inkomo. nasibe Akunanto engaphuma phaya, akunanto engaphuma apha. Kanti uThixo lento ayibekileyo namhlanje nje Twetsetswa mohau uzenzelwa ufefe, twetsetswa mohau uzanzelwa umusa, twetsetswa mohau uzakwenzelwa umusa. lebaka zenzele Zenzele embi noThembi twetsetswa mohau uzawenzelwa umusa. wetseditswe mohau Wenzelwe umusa, wetsetswe mohau wenzelwe umusa. ke modimo uNkulunkulu udimo wetseditse mohau uNkulunkulu ukwenzele umusa. utla modimo ha etsa mohau Ivu uNkulunkulu wakwenza umusa. bitsang mediboshe Bizani uMephibosheth. bibili eri Ithi iBhayibheli ebe a weza eba motlisa bamzisa. na ere ke hlalosetsa Mangicacisa Mephibosheth nasa khona utsa o ne a gobatsegile. Mephibosheth akazalanga akakwazi ukuhamba ga a tsalwa sa itse go tsamaya. Mephibosheth bekwazi ukuhamba ona itse go tsamaya ko ntleng but ngelinye ilanga ka tsatsi jeleng uthe kunenhlaselo irile go na le tlhaselo. na uziba bekayile into esibiza unemi Ziba inele motlhokomedi. so ithi uma ezama ukuthi ambalekise amkhuselikise Inele ka nako ele ya ntwa Ziba anale ka go tshaba ka Mephibosheth. ithi iBhayibheli he fell from the running horse Awa mo pitsing ene e taboga and
The chariot rolled over his feet. Charioto ya wela mo maotong a gagwe. Yamgadla izinyawo. Charioto le ya mo gata ka maoto. Ngamanye amazwi ukhubazeka nje. Ka mantswe a mang o gobala yana. They were trying to rescue him. Ba ne ba leka go mo falosa. Kodwa endleleni Mo tseleng wakhubazeka. a gobala. For him to be safe, Gore ene a sireletsege. Ziba a mo tsaya. Wa mthata. A batswadi. Mephibosheth Nana bekahlala ebukhosini. o na nna ko bogosing. For him to be safe, Gore a bolokesege Ziba mo tsaya. go Ziba wa mthata. Alommeya Wa mbeka ko dumping site. e dumping site. Amen. For him to be safe, Gore a pholoswe a sireletsege. Ziba a mo tsaya. Ziba wa mthata. Alommeya mo hare ha batho ba lahluweng. Wa yo mbeka phakathi kwabantu abalahliweyo. For him to be safe, Gore a sireletsege Ziba mo tsaya. o Ziba wa mthabata. Alommeya ka mo hare ha batho ba sa ratweng. A mbeka kubantu abangathandwa. For him to be safe, Ubaqhuba Ziba mo tsaya. wa mthatha uZiba. Alommeya ka mo hare ha batho Wa mbeka phakathi kwabantu balahluweng. abalahliweyo. Ka mantswe a mang, Ngamanye amazwi ka mo hare ha rona ngaphakathi kwethu ho na le batho kunabantu ba beilweng. ababekiweyo For them to be safe. uba bakhuseleke. Na le batho ba beilweng fela. Babekwe nje Bagciniwe. babeyilwe. They don't belong there. Abahlali abafuneki apho. But bagciniwe. Babulukilwe. Ka mantswe a mang, Ngamanye amazwi libeilwe. sibekiwe. Libeilwe. Sibekiwe. Libeilwe mamayemo. Sibekwe ezimeni Esabelong mo go. asingamele sibe kuwo. For us to be safe. Gore re bolokesege. One day, Ngelinye lamalanga. Modimo tla kgantsa. One day, Ngelinye lamalanga. Modimo tla kgantsa. uThixo uzawukhanyisa. Tla kgantsa. uThixo uzawukhanyisa. Uzawukhanyisa uThixo. Mo kgantsi. Ukhanyisile uThixo. Libitsong le litle Kamene lihle la morena lenkosi. le mopholosi wa rona Lenkosi yethu Jesu Kristu. Yesu Kristo. Leboha Modimo. Bulela noThixo. Leboha Modimo. Bulela noThixo. Bophelo ba lona Ubomi benu ha nnete boho. mayibe ngumbulelo kuThixo. Mafuka a tswang mo molomong wa Amazwi aphumeka imilonyo yenu ha nnete boho. mayibe ngumbulelo E yang go go Modimo. oya kuThixo. Lona Nina le dipaki ningamangqina tse phelang. eziphilayo. We are living testimonies. Le dipaki tse di phelang. Bibele e re Ithi iBhayibheli amunka wamthatha a re ye a tekwa makaze apha a ba teka tafola wabeka itafile tafita. uDavida. Hayi man. Asi yena yola na re pontshenya dira tsa ka Modimo teka Uyelo wamaso wathi ndibekane ka re ke ewe. the very same David Lo David a teka tafola. wabeka itafile. Bibele e re Ithi iBhayibheli hayi man. No sa tsawe scroll lapho se tlo beya mo tafoleng. awuthatha isikrop lapho sizobekwa apho. No sa ntui mang ka pa mang. Bongathatha obani konobani A tlo dula tafoleng. bahlale etafileni. Fela ka jeno le Namhlanje nje Davida Davida a teka tafola. wabeka itafile. Itse ha tekile tafola Ebeke itafile a dula. wahlala Imethu Moshe. noMephibosheth. Alright. This is today. Ewe. Iba le hlolo lo fatshe. Bitsong le litle. Ke le matla le manza. Morena le mopholosi wa rona. Yes. Jalo ka o sa feleng. Na yes, ale. Lihle